Gogo Mavuso, a widow of 73 years old who resides in Ngulwini. She says that she stays alone after the passing of her late husband. Gogo Mavuso says she only survives through the grant that she gets from the government. Gogo Mavuso says what frustrates her the most now is the leaks of the roof, and she has no power and any source of income to renovate the roof of the house. Thus, she's pleading with the nation to assist her with the roof of the house. La ekhaya ngihlala ngedvwana, bengihlala sobabili nemyeni wami, sewushonile kumyeni wami, sengihlala ngedvwana. Inkinga engidibana nato, nginayo indlu gogo, ngakhuluma nebucopho, angisathi sengikhulume kangakhi nebucopho, buthi bucopho kimi bathi baka-disaster bafuna le ndlu iziphephuke. Angathi-ke ngoba angilali phela, ngiyakhelela emanti lapha ebusuku, busuku bonke nje, nalina nje mina ngisenhluphekweni vele. Kwentekani pho? Lokungena kwalamanti manje nguko lolo kungihluphako. Le ndlu vele ungathi seyibolile nje ngoba kude nalolo ngangisida. Nkosi yami, bengicela mane Nkulunkulu mane angiside, nkosi yami, mane ningicelele ebuhlotsheni tenkosi nje, nkosi yami, ngoba vele ngigogo lohluphekako nyalo, angisenamuntu, angisenani. Umtukulu munye nalo mntwana wacelwa ngilomnye, lo ntombazana wacelwa ngilomnye make. Manje angathi usuwafike lo mntwana, kwentekani kuye ngoba akasabuyi kwakhona la ekhaya. For Channel Maswati, I'm Gary Carlos with Justice Dlamini, Ngulwini.